It'll be a wild one. Taxi! Chop this one. He's just a wild one. Wild one. Oh, wild one. And not the tall and the motherfuck champ and the motherfucking you just get your little corner then, wild one. It's not one of wild one. Who cares the motherfucking maybe I am. No, it's loading a lot. It should be online here or something, this crap. I don't know about what you do indeed and done with. Please. Rest in peace, please. Hello all. Ah. Scheiße again. Return. Ta-da, my friend. Check out it now. You have to be done. And another message, and you another go forward. I don't care about what you doing done. Can I please say hello to my community? You piece of shit lot. No, you don't. Press ultimate super stop button and press the button for the button. By the button, maybe it's easier on the cell phone. I give a motherfuck. I hate you all. Hey! Believer. Believer. Life Lust Live Jam here on Spotify URL. Ghost Town. Members of my fat flock always give it their best. So, Jailbird, get in there and win that race! It's our life. It's our life. It's our life. I don't really care about Lily. Do you smell that? Yeah, that smells like a wuggy wuggy victory! Let's get it! Holy shit. It's my life. Just have to make it there for sake. You're not speaking like they should with your tongue. Shut the fuck. Go fuck yourself. Let the Eurobeat guide you to the finish line. I have high hopes for you. Good luck at that there. I'll go somewhere else. I'll leave you, hon. Good luck. Bye-bye. You wankers. You dead. You struggle. Gonna help her. Touch it, get out. Oh, I couldn't touch a bit. I couldn't actually hang around with the girl. Touch, touch it. I couldn't cuddle with her a long, long time. We're running out of time all the time. The extraterrestrial took away. Being burned up by this one burn machine that we don't take a thing, touching the button, the thing, then yacht. Ooh, hot jet. Ooh, burn the light. I'm not really myself. Ooh, you're really gonna be in touch. Nobody cares. Nobody shares. You just that. That for the real sizing, each sizing, you are just be little bit to be into that touch. That. Run away for something. Nice. Ooh, you just really, it's nice. The time of saying, go fuck yourself, yeah. Good night. Pro F. Menschen haben en bisschen Qualität. Ein bisschen Qualität. So, dann schauen. Mit dem Ray in my heart. Let's go get that dub! That W! That win! That, you can do it! Take you home, take your time. Here we go. Accumulate. The death smile. 乗れって。 Toot, toot, toot. And run. Lying motherfucker, just I want to lie. And me to go the lie and just to do no tell the lie. Ooh, this is a lying motherfucker, just a lie. How to define the lie and just you making such a lie. Them to like life and the whole of life, you just outside. In my whole of life, you just go fuck yourself aside. No exit. Fucking Xbox. Fucking Microsoft. The cheater of Xbox. Microsoft cheater. Cheater. Hacker. Microsoft hacker of the PlayStation 4, right? A hacker. A hacker. A cheater. Watch him out. A cheater. Cheaters. Super cheaters. Fuck you, cheaters. Fucking Arabian cheater. Fucking cheaters. Fucking cheaters. That were awful. You're cheaters. All of these leaderboards are cheaters. Funk them. Picture. Cheaters. Gotcha, everyone. Cheaters. You hacked the game. 'Cause the Frost idiots have no server problem to deal down with that. They can deal down with that. You get hacked and fucked away. Multiplayer is a piece of shit. Cheater. A lot of cheaters. Just like you, you are a cheater. Goodbye. Cheaters. Hacking the game. Armasol. You piece of shit. Merkst du mal, was ein Leben wert ist als Maurer. Du bist nichts wert. Nichts wert. Du wirst angeschaut wie ein Dreck und musst immer arbeiten. Du bist ein Sklave Deutschlands. Du musst einen Haufen Recoverment zahlen. Bist einmal arbeitslos, wirst du sofort böse angeschaut. Du bist ja ein Maurer. Du bist ein Stück Scheiße! Berlin, du bist ein Stück Scheiße! Du kannst nichts! Du machst Geld aus nichts! Wir arbeiten dafür! Und du machst nichts! Gar nichts! In Berlin, da ist die Welt noch in Ordnung, wenn du arbeitslos bist, was? Du bitch-ass mother. Aber in Bayern musst du arbeiten. Da musst du arbeiten, wa? Aber in Berlin, da kannst du arbeitslos sein für 3 Monate lang. Du bist was wert. Aber in Bayern, oh, da darfst du nicht mal einen Tag arbeitslos sein. Wer steht dazu? Scheiß Politik! Fuck die scheiß Juden auf! Ihr seid Dreck! Ihr seid permanent arbeitslos! Wir arbeiten die ganze Zeit! Und diese Juden tun nichts! Und wir schmeißen ihnen das Geld ins Gesicht! Wo sind wir denn hier? Es reicht langsam, dass wir das Geld einfach aus dem Fenster werfen. Es wird Zeit für eine Diktatur. So schaut's aus. Ihr schwanzgelebten Hurensöhne aus an. Wir zahlen die Steuern für euch Arschopfern, ihr Politiker. Und habt keinen Kopf. Ihr lasst die Politik in Deutschland einfach nur verfließen. Raus mit den scheiß Ausländern, die kein Deutsch reden können. Raus damit! Es wird Zeit, dass dieses Deutschland neu erworben wird. Weg mit euch! Wer mit uns arbeiten möchte, der ist willkommen. Schmarotzer werden rausgeworfen. Habt ihr's nicht kapiert, oder was? Ich kann mit euch nicht arbeiten. Eure Arbeit sollte sonst wohin führen. Es ist Zeit genug zu sagen: Erwirbt euch oder verwirbt euch. Schmarotzer! Raus mit den Scheinfirmen! Wo stehst du mit deinem Leben? Mit Liebe auf rechts! Mit Liebe auf dein Licht! Du kannst die Hopfenpflanze nicht so drehen! Du hast keine Liebe! Verpiss dich! Vergiss dich! Kommst aus Berlin? Du bist der letzte Rotz! Kannst dich den Frankfurtern anschließen! Geh zurück nach Kosovo oder sonst wo du herkommst! Scheiß Islam! Hier schmeckt Scheiße. Du hast in Deutschland nichts zu suchen. Verpiss dich! Deine Mutter, deine Vater, deine, was interessiert mich einen feuchten Pfotzendreck? Erzähl mir keine Scheiße, Mann! Du kennst nicht mal deutsches Bier. Was ist das beste deutsche Bier? Falsche Frage. Was ist das bayerische beste Bier? Du Idiot! Wirtsmadel, du Vollpfosten und die Spaten! Du hast bei uns schon ausgeschissen! Ja, du kleiner Rassist. Bist du bereit für deine Firma? Bist du bereit für irgendetwas anderes? Du bist dumm und dämlich. Du hast deine Freundin noch nicht überzeugt dafür, dass sie für Deutschland steht. Ja, wir haben dumme und wirklich dämliche Politiker. Dein Spaten steht weit weg von meinem Haus. Judenverfolgung, oder? Juden sind dumm. Du bist dumm. Wir schlachten nur Menschen. Deswegen Juden gehören abgeschlachtet, wie sie ihre Lämmer schlächten. Kein Grund mehr. Jeden werde ich niemals Deutsche aufnehmen. Ein Stück Scheiße, ey. Was bist du da für ein Stück Scheiße? Dreckiger Scheißjude. Dasselbe mit den Türken. Sie fühlen sich auch wie der letzte Dreck und sind nichts. Komm schon, du kleiner Jude. Willst du reinkommen hier? Letzter Dreck bist du. First 7 Semester. Passt schon, du Opfer! Bist du glücklich darüber, dass ich die Biotonne schon rausgestellt habe vor 2 Tagen? Stück Scheiße. Das ist ja der letzte Dreck. exactly what I'm talking. Second, a be in a loser box. Who cares? Who cares? Waiting this.